Ég það spenntur fyrir EM að ég mættur til Hollands. Eruð þið ekkert að koma? Hér allt tilbúið fyrir ykkur. Okkar Ísland! Okkar Ísland! Okkar Ísland! Finnið ekki meðbyrni í þjóðfélaginu, það eru allir á bakið ykkur. Þið eru svo ógeðaslega miklu sigurverar. Stilla 13 á skaganum mætt til að hvetja þig áfram. Áfram Hollandi! Áfram Ísland! Og mundu svo eitt. Við erum aðeins einu sinni á þessu stað í þessu. Gangi ykkur rosa vel á EM og ég var eignar strák og ég var ákveðið að svo fyrsta sem skora mark á EM, það verður skýrður eftir henni. Jafnvel Harpi. Harpi Hjálmarsson. Ég fæ kannski lánið föt hjá þér á meðan hefði áfram Ísland. Gangi ykkur sem allra best í ár. Kólandsliðið. Þetta eru bestar. Við tökum þetta alla leið. Alla leið. Áfram stelpur! Woohoo! Halló, fagna. Málfríður, ég þekki þig ekki neitt, en Ég hef áhuga á þér af því að þú heitir nafni sem eins og nafn á okkur svona bókasafnsfræðingi í Andri Sandarblaði og mér finnst það bara flott. Hæ, það segja, hæ. Langju á að komast í H&M. Á H&M. Komnar á H&M. Já. H&M. H&M. Áfram Ísland. H&M. Til hamingju, Fettís! Bara minn ykkur á það að keppni og knattspyrna eru bæði kvenkynsorð. Sem einfaldlega þýðir að þið rostið þessu. Þetta sumar búið að vera frekar leiðilegt þinga til. Nú komið ykkur að rífa þetta upp og gera þetta geggja. Ég búin að vera það spennt. Ég búin að hafa þetta helvítis ríkingaklapp í 3 mánuði núna. Við elskum við gata. Áfram gata. Náðum við bara í fossi sem þarna í fossunum og öllu þessu. Og bara rústið þessu liði. Upp með sokkana, keyrið þetta í gang. Gangi ykkur allt í haginn og þetta tilbúin. Eitt, tveir og... Gerum að gera nýta Þetta ekki bæri sem verð Ég stödd í Hollandi akkurat núna og andrúmsloftið hérna það þykkt Það greinilegt að Evrópa að bíða eftir stormi Stormi úr norðri Stelpunar okkar, áfram Ísland Áfram Ísland! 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 Og munið það að það er tvo sjálfum ykkur, þá getið þið sigrað hvert sem er. Gunnar, startu upp.